Bapak Ibu selamat datang di subtopik 2-3 perbaikan bodi dan perakitan. Materi ini akan membahas tentang 1. Tipe rangka kendaraan. 2. Memeriksa kerusakan pada rangka. 3. Memeriksa kerusakan pada panel. 4. Perakitan. Sebelum berbicara tentang cara perbaikan sebuah kendaraan, ada baiknya kita mengenal terlebih dahulu beberapa tipe konstruksi rangka kendaraan, di antaranya adalah 1. Konstruksi rangka dan bodi. 2. Konstruksi bodi menyatu. 3. Konstruksi rangka menyatu. Konstruksi rangka dan bodi. Konstruksi rangka dan bodi adalah tipe yang paling umum digunakan saat ini. Pada tipe konstruksi rangka dan bodi menggunakan rangka terpisah. Rangkanya dirancang untuk menopang semua bodi dan bagian-bagian mesin, dan sebaliknya didukung oleh front and rear wheel spring. Rangkanya biasanya terbuat dari rangka baja berbentuk U yang dilas atau diripet. Konstruksi bodi menyatu. Tipe bodi ini tidak memiliki satu rangka terpisah. Sebaliknya floorpannya berfungsi sebagai bagian tengah rangka, di mana seluruh panel bodinya dilas semua untuk membentuk apa yang disebut bodi. Konstruksi rangka menyatu. Beberapa tipe konstruksi bodi menyatu membutuhkan rangka partial, yang disebut stub frames rangka. Rangka ini diperlukan untuk memberikan dukungan dan tumpuan tambahan pada bagian sistem suspensi depan dan belakang. Memeriksa kerusakan pada rangka. Ada 5 macam tipe kerusakan rangka yang umum terjadi pada sebuah kendaraan seperti berikut. 1. Sideway. Kerusakan ini terjadi akibat tumbukan yang terjadi dari arah ujung depan, arah tengah, dan arah ujung belakang. 2. SAG. Kerusakan yang terjadi akibat tumbukan dari arah ujung depan dan ujung belakang rangka side rail. 3. Mash. Kerusakan rangka yang terjadi dari arah depan rangka yang mengakibatkan remuknya rangka bodi. 4. Diamond. Kerusakan rangka yang mengalami tumbukan pada satu sudut sehingga mendorong crossbar keluar dari sudut siku dengan side railnya. 5. Twist. Kerusakan yang terjadi akibat kendaraan terguling di mana beban muatan tidak dibawa secara merata. 3. Memeriksa kerusakan pada panel. Kerusakan yang terjadi pada sebuah panel bodi kendaraan sering membingungkan. Demikian juga metode perbaikan yang digunakan dalam perbaikan kerusakan panel bodi tersebut. Adapun cara memeriksa panel kendaraan adalah memeriksa secara visual, memeriksa dengan kikir panel, memeriksa dengan telapak tangan. 4. Perakitan. Dalam dunia usaha atau industri ada beberapa macam jenis perakitan yang sering digunakan, hal ini tergantung pada pekerjaan yang akan dilakukan. Faktor bentuk dan jumlah produk yang akan dihasilkan biasanya menentukan. Secara umum ada 2 macam jenis perakitan, sebagai berikut. A. Perakitan manual. B. Perakitan otomatis. Perakitan manual. Perakitan manual adalah perakitan yang sebagian besar dalam proses pengerjaannya dilakukan secara konvensional, atau menggunakan tenaga manusia dengan peralatan yang sederhana tanpa alat-alat bantu yang spesifik atau khusus. Perakitan otomatis. Perakitan otomatis adalah perakitan yang dikerjakan secara otomatis seperti otomasi, elektronik, mekanik, gabungan mekanik dan elektronik, mekatronik, dan membutuhkan alat bantu yang lebih khusus. Demikian pembahasan subtopik kali ini. Terima kasih Bapak dan Ibu sudah menyelesaikannya. Semoga bermanfaat untuk Bapak, Ibu semua.